Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Сайре хайшин боккхийчар. И обращени оаха Алмате дахаш ба, бахаш ба гӀалгӀаша еш. Укхаза вӀашагӀкхийтта чӀоагӀо яьяр оаха обращени е еза аьнна. Цхьачар дукха е еза, тӀехьаяьннай яхаш дагӀадар тхо, но тӀехьаяьнна яле хӀанз еш я оаха ер. Вай мехка долча зуламах е, вай хьакимашка е, вай нахага е еш обращени я ер. Укхаза тхо дахаш дале, тха дегамаш а, тха уйлаш вай мехкаца я, хӀана аьлча, шун мо тха мохк ба из, тхо укхаза дахаш дале, цига уж дика хилча дика хул тхона, во хилча во хул тхона. ХӀанз бакъдар ала деза, тӀехьарча хана из мара бала боацаш, тхоай проблемаш йоацаш, из мара дувцаш хӀама доацаш дӀаоттадаьд ер. Ну, хьаяьнна причина мичара хьадоладеннад ховш да вайна ер. 10% вай мохк дӀабехкача, цул тӀехьа Конституционным судом России из дӀачӀоагӀбе гӀертача, цул тӀехьа вай мохк бохабе аьнна, конституционни реформа е еза аьнна, абзац Ӏоежай-кх аьнна, самый главный абзац юкъе дӀайоаккха йоаккхаш, принять е гӀерташ, республика йохае гӀерташ, хьагуш хӀамаш да тхона. ФуннагӀаш дувце, Ӏохувшаш, къамаьл деш вай хьакимаш ба яхачар, фуннагӀа цар дувце, тхона укхаза хьабӀаргагуш дар из хӀама да. Цудухьа оаш дувцаш дари, оаш леладеш дари разни хӀамаш да. ТӀаккха нах эгӀа мича баьб вайна, нах хеташ ба вайна хӀанз. Вай обращенеш я оаш, молодёжашка я оаш, арабахачарга я оаш, массанега я оаш обращенеш. Оаха дер дика хӀама да, тхо республика чӀоагӀъеш доахк, ай мишта доахк вай чӀоагӀъеш, ай йохаеш латтар бӀаргагуш ма йий из республика. Мохк дӀабалача, конституци йохае гӀертача, референдум йигаЙоацаш, хьай безам болча хана 10-15 депутат хьавӀашагӀтеха, мохк бохабе йиш йолаш, а законаш оаш хьадеш латташ хилча, мишта чӀоагӀъеш латт республика из? Ай, вайга нах дукха байна ма байна бий из республика хьае гӀерташ, цунах дог доалаш. Ай, кӀезига паргӀата баьнна, кӀезига Ӏохайнача хана нах цхьа хӀама придумать де дола ма лой шоана цигача. Укхаза цхьа 20 эзар, чуть больше 20 тысяч гӀалгӀай хургба Казахстане бахар. Дукха мел вар цу Пригородни районе нах ба укхаза бахаш ба. Цар дог цигача да цу Пригородни районе. ХӀанз из юс болабеннаб цигача границе еза яхаш. Цхьа доацаш нах дувцац шоана. Оаш дӀакорзагӀбоахаш дувцаш хӀамаш да шоана уж нах дувцараш. Даьла ирза, кӀезига вайна къама хьалха бола нах хинна хӀанз. Нах хьалтеттаб уж нах шоашта хьалха. ХӀана аьлча хьалха бола безам болаш нах бац уж. Тхона хьабӀаргагуш иштта да шоана. Оаш фуннагӀа дувце, цу хьалха баьнна лелача наха, цу Марсаговах, Погоровах, Барахоев Ахьмадах, Ужаховах, оаш ца дувцаш хӀамаш дац тӀехьарча хана. Ӏодешалаш цхьадолаш дола хӀамаш. Уж шоай гӀулакха арабаьнна нах ба, уж шоай власть езаш нах ба яхаш хабараш да оаш дувцараш. Тхона хьабӀаргагур из дац шоана, тхона хов шоана, уж фу де арабаьннаб, уж малагӀа гӀулакх де арабаьннаб, уж дог лазаш гӀалгӀай къаман нах ба уж. Цу Бархой Ахьмада последнее время яздеш дола хӀама кхы дар аз. Хьажал, сайна вовзачох ях аз. Укхаза сона юхе гаьна воацаш офис йолаш вахар из. 90-е там, ну, конец 90-х, в начале 2000-х, хӀанз дагадоагӀац сона из. Дукха укхаза болх баь саг ва из. Дукха наха укхаза гӀулакх даь саг ва из. Цун офисе хьо дӀачуваьлча, 15, 20 саг гӀалгӀай латташ хулар, цхьацца гӀулакх цунгара дезаш, цхьацца цунгара ший бала бахьача вена, дӀаваха везаш, хьаваха везаш. Цхьа гӀулакх ца деш дӀавахийта вац цо. Из мо цу хана лелаш укхаза гӀалгӀа ва а вацар, вайнах вацар из мо дика воаллаш, рузкъа долаш воаллаш вар из, хӀана аьлча хӀанз рузкъа тӀехьаваьнна лелаш саг вац из. Из рузкъа долаш хинна саг ва из. Из рузкъа довзаш саг ва из. Цунах аш хабараш дувцаш, хӀанз ара даьха-даьха. Сайна вовзаш вар яхаш, вож шоана бовзаш хургба, шоана безаш хургба, сайна вовзар яхаш, укхаза тхона юкъе ваьха саг ва из, аз мо эзар саг за а да шуга, из фу саг ва укхаза. Цо фу даьд наха, фу гӀулакх леладаьд цо. Дукха наха гӀулакх даь, дукха кегий нах дийшар из бахьанца, цо гранташ телаш, цо стипендеш телаш. Дукха нах дика йола вузаш яха цӀабахар укхазара. Из Ахьмад бахьанца. Цунах уж хабараш арадаьха хӀанз Ӏодешалуц цхьацца дола хӀамаш. Из хьанна дувц хов, из фу де дувц ховш. Боккъала, боккъала хьакимашка доагӀар из, вайцига хьакимашка яхаш хӀама да оаха ер. Боккъала соцадалар шо, боккъала бутбалар оаш из мохк. ЗӀамига мохк ба из, зӀамига бале хоза, хоза хьакийчбаь, Ӏооттабаь. Дальше развиваться да вай аьнна, хоза Ӏооттабаь мохк бар из. Хьабаьхка-баьхка, дог ца лазаш бола нах хӀалакбеш латт из мохк хӀанз. Из масал эскара хьачуийза, хӀанз бӀаргагуш дола картина да оаха дувцаш дар. Ай, нах кхерабе доахк шо. Нах кхералургбац шоана. Бехк ма баккхалаш аз иштта. Къамаьл дара боккхийча нахага ях аз, кӀезига чӀоагӀа аз къамаьл дара, Веза хинна вола Даьла, Дала вай мохк тоаболба, вай хьалхабаьнна хӀанз лелаш нах, вай мохк лорабеш лелаш нах ба шоана аз яхараш. Цар Дала сий долда, оаш фу леладу тхона дика хов шоана. Шун дегаш доаллар тхона дика хов шоана. Дала мохк тоаболба вай, Дала зуламех дӀабоахалба вай мехкара. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.